Dala ida tan, prezensa Forsa Navál Xina iha Timor-Leste nu'udar símbolu hametin relasaun bilaterál Timor-Leste ho Xina. Kinta-feira, loron 30 fulan Maiu, ró forsa husi Komponente Navál Xina, ho naran Qi Jiguang, ofisialmente halo vizita dala lima mai Timor-Leste, hodi hametin liután kooperasaun bilaterál entre Timor-Leste ho Xina. Ró navál ne'e to'o Timor-Leste ohin kinta-feira, loron 30 fulan Maiu, atraka iha Portu Dili iha tuku 9 dadeer oras Timor-Leste. Vise-Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Majór Jenerál Calixto Coliate, hafoin simu Forsa Navál Xina, hateten, ho vizita ró Forsa Marina Xina ne'e, F-FDTL kompromete kontinua hametin kooperasaun ho governu Xina, liuliu iha área kapasitasaun, oinsá eleva koñesimentu militár F-FDTL, liuliu siénsia militár nian. Tanba kooperasaun defeza no militár ne'ebé iha entre Xina ho forsa F-FDTL hatudu progresu di'ak. Tanba militár F-FDTL barak maka hasai estudu akademia militár iha Xina, durante ne'e, militár husi Komponente Navál F-FDTL barak mak tuir formasaun iha Xina, tanba ne'e la iha dúvida kooperasaun ho Xina. Mariña nasaun hotu iha mundu ne'e, husi nasaun ida ba nasaun ida ne'e tradisaun. Ne'e tradisaun militár ninian, ne'e tradisaun ba mariña iha mundu. Ne'ebé vizita ida ne'ebé ita-nia parseiru sira husi Xina mai vizita Timor-Leste, ne'e parte ida husi tradisaun militár Xina ou militár ba ezérsitu mariña ninian. Portantu, ida-ne'e sira mai ne'e to'o dia 3. I ida-ne'e sinál ida hametin ita-nia kooperasaun entre Timor-Leste i Xina. Ne'e vizita bele hatete katak vizita akadémiku, liuliu ba sira ne'ebé akademia militár iha mariña ninian. Ne'ebé sira-nia atividade ne'ebé sira hala'o iha Timor, maka ida sei halo vizita ba iha Instituto de Defesa Nacional, IDN. Depois sira sei bá halo vizita iha Komponente Navál iha Hera. Depois sira mós iha jogu amizade entre kru sira husi ró ninian no ita-nia Forsa Navál sira. Portantu, ne'e kooperasaun ho Xina, ita-nia kru ka ita-nia militár sira husi ita-nia Komponente Navál barak mak bá halo formasaun iha Xina. Até sira própriu rasik maka agora sai hanesan intérprete ba lian Mandarin ba jenerais sira. Tuir ajenda vizita ne'e halo durante loron tolu, ró navál Xina nian sei atraka iha Portu Dili, no komandante ne'ebé lidera forsa iha ró navál, Qi Jiguang, sei hala'o vizita ba entidade nivel altu nasaun nian, hanesan Ministru Defeza, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Komandante Komponente Navál, IDN, no vizita ba estudante no profesór sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.